MAC constituency ke parlo dikoi tok bi arong along kedo Lokhimon adowan along ta ingdeng trokebra pli Lokhimon karchu ke talon pon bangso ke talon pon laki hawar ke hat ahawar arlo kedo Lokhimon adhorom kirimatum chingrumsi bangso karchu asai deng ponlo bangso karchu ke talon pon along hawar ke hat local MAC mate Karbianglo Autonomous Council EM Khonsing rong picheta me chetongdun lapen bangso Lokhimon karcho kitalon pon thang ni phai phli pen troxy pani phli an talon pon jiputa pherang ke aphan nang than pachini dun bangso kitalon pon along kurupo hemari timu thang tok bi lapen longki timungatum pensi kangthir methek thok ponlo Lokhimon arnam along hirjume johang pon bangso karcho kitalon pon along Kachetong dun atum tiripi asong pen rupi sing hansela pen hawar kihat Lokhimon asong amai phu bapuram ingti kongchun bang bapuram tokbi monsing rongpi khorsing terang atum pen chenglok penang an Lokhimon adhorom aphan ke kroyatum chetong dun si ardi doklong pen talon pon akuru mate lokhon ingti ense khelo alangli jothom nithom ame ke jang pen ke prang Laso uci Lokhimon popatai ke thom taram amen laso pena pisi nilitum dak dikoi to biarong abangte 1964 aningkan si laso Lokhimon aron rimdun lo pen ka hala bangso arni pen amasi nilitum ladak ningkan sek pen 5 Februari arni talon bomlo lason tak taksi pining tan hilitum dak Lokhimon karcho katalon lo lasi dak hilitum ke armu kom heglang puai pisita pini hello liltum kurusa lokhonik te hensek jothom nithom amege jang pen nangbur pen Lokhimon pu boithom taram pen langso aningkan pensi niltum langso dorom ta nangklang lo lasi aningkan mangke pokebra pokebra ningkan pokebra sirket langso aningkan si langso adhorom mate likum Lokhimon arom dak mate Karbianglo pen si langso adhorom nangklang lo nalo nang tumbi dak parang kwan bagdok talong ja dang nilitum rong thom mate dak arong pikir rong thom lo dak dikoi tok biarong lapen pundit khat lapen panarong lapen harakat taun